Ladak abangke V2 Rongpi R2, anke pu abangke V2 Ronghang. Along ot lote. Ini mek langno, inu langno mane aphan chedom der apot ta. Kardom Karbi rat, welcome back to my no famous YouTube channel Hilly Vlog. Ladak abangke neli se chepathe ahelo. Pi apotlo pulo tangte ilitum kachinghon Karbi Recho Arong Ronghang Rongbong pina athema ladak ke kosonlo ne lam ningje pine kachethan lahai ta ilitum pudamlo pulote aron atang ta prekdak tahai ji mene, komat abangphu pen koson ne kodak tong ke-otno ne kodak tong kedamno ne laso alam ta dokok amatsi ladak abangke la-an neli se chepathe thelo amat jo pulo jo. Inglong lam ipik lang iktha. Lapen lapu abangke arong lo anke ladak jo. V2 Rongchecho R2 pulo bon ho. Anke dak ta dolo V2 Kiling R2. Anke dak abangke V2 Rongpi R2. Anke pu abangke V2 Ronghang R2. Lapulo bon ho Rongpi R2 pen Ronghang R2 ke. Lasi non abang nelitum dampo. Ong ta dolo neli alongsi. Jo pu ong ta dolo. Lapen pu ke munhai so lak olo bon nang pini ke. Habit nangtetdun ajat lo ke lak pote. Lasi non nelitum langdam lang kopi pima ketheklong nangpaklang ponpo nanglang tha. Pu Hamren apirthe nang ka-explore apor khimo anke lapu neli ong aphansi kachoro chepajir nang. Jir kedam ma, laso aterang kekim ason jo. Lahai jo. Amat nang non ke riso terang pukok lo la. Non ada ke riso terang ahem. Labang ke riso terang ahem di. Lapu bang jir kedam ahut anu jok lo lahai. La kachin bang. La glass pen telom het hedi. Oh, to, to. Ko bang jir kedam ahut. Yo, non abangke dak Recho Arong, Ronghang Rongbong, Ronghang R2 alongsi non nelitum dobomlo. Amat pu nanglutbomlo, vangbomlo, yo hala pulo yo. Yo, parke ladak along kopine do pu. Lasi langdamsi nang. Lapu kopi pima abang nangpaklangji. Neli nangthan ponpo. Lapen nanglitum aphanta nangpaklang ponpo. Neli ta pinisi kevang chenglang mati di. Yo, chiri arong. Yo, langmepik yo, pulo yo. Chiri arong athe si non pudunbomlo, kopi pilo ne. Pu yo, kehai nangpaklang unji, nanglitum aphanta nangpaklang ponpo. Lapen langrapet lonang, lapen nanglitum aphan van ke nangvanpilo, phurkimo ahormu ta ning dok lone, dokde lone, nanglitum ning sam lone, ning samse lone, labang ke nanglitum lo jongsi ning sam pulote, lahelo. Kipi nangji abang ke. Yo, labang ke harlong mekserek pu harlong lo ta ho. Rat atum otnok labangso harlong ke. Yo. Lasi harlong ke lahelo. Labangso harlong jongsi ke-ot tanglote ining he nangpaprek dakpo lapuson jo chichinine lo, chiplang tapret lapuson ya lo otnok harlong, otnok harlong mekserek pu lahelo yo. Neli kethan abang ke lapu he laso harlong ot lote. Ini mek langno, inu langno mane aphan chedom der apot ta ho. Ini pi aphan sa pupelo, thang pupelo. Mat ot ik nelitum ke. Ini aphan neli along pa room si kebi amai adon a room si kebi hem thengsong mati. Amat laso along pak abang. Alu krak aling te amek langno det tik ta ho. Lasi dak thon ko. Yo, pu abang ke botor sarpo aphan karkli adim lo to, pu abang ke yo. Hapan abang nelitum damdelo he. Si. Pu ong akesar si nang-jadunlo jo. Neli ong pu nang-ik detlo. Kalang neli lo. Mok chuta Ronghangpi pina amatsi. Si vang ta vang longle pin lang. Anke vang ning aron atang ta chinine Ronghang Rongbong Recho Arong abang nangkelang itum ta do. Mane mana vang itum ta do do-i kopine aron lason Keklem nangji pini ason dodo ma dak kevang nangji aphan. Neli hori bom bak keklem lo. Yo. Oh. Hari tu aphan he. Oh, oh. Non nelitum kevang nang ke Rongpi anok tum. Keso ajak ding hoilo pupo. Hai. Nelitum non abang ke kopai keme hadak recho alanglitum Ronghang hem dam-et pen hadaksi chingki chethan tekang jat-et pen non abang ke nangbar thulo jo. Amat itum arecho abang so-ikdet amatsi sekarkli lason aphansi dak ason among chethik ma nelitum abang ta arleng abang longledetlo, ladak eson sonni aphurui do, la-an nangpathandunji pu abang ke dei. Neli abang vangvepin la ma chingki chethanji aphan ta la-an thek-o-edetlo sitame recho arong pini kevang long bai ning arong olo. Thang kasiksak kesung ave. Nanglitum ta nangjui-ik tame rengmesen. Yo thang alam ave. Adim ta langmepik, lasi nanglang-an bom tha. Oh, non abang ke don atum yo, aber nangsun, oh, hadak recho hem pen aber nangsun-et pen non abang ke, oh, Kiling artu natsi nangvanglo, lapulo bonjo. Kiling artu abang ke. Lapu henlo. Ta nelitum pu ahin an abang ke damdetlo, non jo ladak bangso hem an nanglang aphansi kevang. Lasi, oh, daksi Jio ke tanle yo. Lahelo Jio network chatpik dak ke. Jio tan mati dak video upload kangphin lo. Yo. Dak hemtun kekim do. Hemtun pulo pulo ho. Yo. Lasi hapu pen hapu a-view lang sinang ho. Yo. Yo, ladak pen aber view pu lang yo. Langmepik yo. Yo. Lasi. Hoi. Kodak lo non kedo pulo tangte Ronghang Rongbong. Nangpar ke Ronghang Rongbong pen non puthot kodak ne kepale lang, nanglang dur bom non. Ansose mesen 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 a-vlogs kevanji aphan bor-i ponpo.